Министрлер кабинетінің төрағасы Ақылбек Джапаров Россиянан Екатеринбург шарын ұшып келді. Минкап басшысы Россия Федерациясының үкіметінің төрағасы Михаил Мишустин менен бірге технологиялық өнектөшті келаралық бизнестің чордону темасында Инапром 2024 негізгі стратегиялық сессиясына жана көргөзмөсүн катышат. Мында тышкары Кыргызстан Россия өкмөтаралык комиссиясынын кезектеги отурумуна жана Кыргызстан Россия региондор аралык 11-конференциясына катышары күтүлүүдө.